Pungkaham jota friend songno ani YouTube channel lamusogong tabu phungni rok kampai rokoi tongo ngati mogodam rogoi tongo tabu hingkai abo pore hingke bisina rok kobong wngka bed kapat sunani sitra bai suka hingkai mogodam nainai gana bwtwing tongkha nokni rohor faidi ma thangmalia hingkai kulo thango kulo yaktui rok wngkha tabuk rugui tongo chakana mumukha nainai gana ko mobile stand kwrwing tongkha ni hamya wngwi tongkha hingkai tasra chikon iko hingkai chikon hingka mwtui phone se hiligui tongo iko chikon tiyasi hingkai phone aboni bagui video rok khai tongyang wngjago tongkha ta hingkai asuk romoi bwtui khaina ma kosto hingkha yasa bai kam bo khaimia hingkai bwihai hingkai yasa rok no yasa hingkai berai rwkha hingkai khaitongo hinui khai hingga aboni bagui no tabuk painani muchungui tongo oboni hingkai ang abo saimia bwla puila kwtal khaimani hingkha mwtui kotor mwtui kotor hingkha phone bwtui bwkang phone se hiligui tongo hingkha naharmale kaham hinui naharmase chikon tiya klai klai thango tiptip yakolog khaimani fano hinui mwtui se kosto kaisa ma khaio abono takai khaji wngwi tongkha ang video hingkai tini kai khaina muchung mono paina muchungma bagui sawui ma tongkha ta hingkai hato bisi damya 500 taka rok mano hingkai kotor kologma paina muchungo naigana bufuru order ri mano online tui hingka mobile hingka angkhas khaitukjai hingkai kologma romoi thangma bo khali tui rogo khaina thangbo klai se thango klai thana kiro ta klai thango ya klai thana kiro hingka aboni bagui no khaijak yak rok bai asuk armang ta hingkai abono tabuk bwtui no nainai gana nahar debma no abo nahaiya hingkai jekono kam khaina thanga berai kwlang thanga fatfat video rok khaitoi twiba hingka nuhai khaitokya wngwi tongkha hingka aboni bagui no tabuk bejal wngjagui tongo rogoi tongo tabuk uansugui asukmung swnai mogodam ruk tongo ang tabuk iko chana bagui nok ni ma rok hopon tini ri rohogo kuloni yagotui bobo naihaiga mogodam hingkai bo khobor rika ma phaidi hinui hingkai chwng thangmaya hingkai aboni bagui no kulo thangmani kulo yaktui hoka hingkai tei khamka rok tongo hingkai tabuk bwla kisa rok hingkai banda kisa rok hingkai aboni da hingkai chwng ani o jaga rogo bari o ang semano khaika se kaham kolok khaimani hingkai mwkhra asino chachlab maya mwkhra nugo wai sibong kwlang thamaiga hingkai afuru no jang kailia hingkai tabuk o jaga o sosa kailika sosa bo bangkha jago ang iko antok hingkai sosa bo seu saka rok thaika hingkai abo phojonto borok jago tei khagolo rok jago tabuk no wngkha hingkai ang chanai kaham iko ruk paikha tabuk wngkha abo se kwrak wngtang paikha ta haibini baksa norom tongo tui kwbangma khe rukha tabuk chagana.